Kikkeli, palli, pillu, muna, kulli, perse, reikä. Huora, homo, transu, neger, ripuli, pimppi, karva. Muna, perse, rööri, terska, sissi, juusto, häpy, huuli, pieru, nekru. Pieru, homo, nekru. Haloo, kuuleeko kakkapökäle? Kakka, perse, reikä, negeri, sankeri, paska, rypäle. Esinakka, homo, pieru. Pillu, palli, kakka, mulku, transu, perkele, negeri, perse. Sperma, perse. Portsu, homo, pieru, kakka, pillu, huli, tuhnu. Pissaa, paskaa, negeri. Nekru, transu, mannerisi, negeri. Poron, nussi ja katu, paskantaja, retti, päärulla, huuli, paska, nahka, noki, keppi, mokka, muna. Mokeltaja, murjaani, kakka, sperma. Homo, transu, paska, marja, ryppy, naru, pieru, perse, homo, huora.